Biyag, wenno patay. Tinapalabas, binagaan ni Doray ni Fatima, gapo iti inaramid na apanang ipupok, ken panang parigat kini Layla, ngam nakapungtot laang ken kuana ni Fatima. Itimat panagawid ni Roldan ijanaklan, nairanamet ti panagpasyar ni Vina, ket nagsarsarita da. Naibaga ni Vina ti panggap na apanagtransfer ijay bugalyon. Iti sabali abangir, nadanon ti palaban iti pasdek ni Solomon. Inabak ni Pitong tinakalaban na ani Cobra. Naragsak dang agsarsarita kini Michael, gapo iti panangabak na. Idi pagamuan, taadda ng paltog kini Pitong. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Nangabak ka, Mang Pitong! Nangabak ka! Inabak mo ti kalaban mo! Michael! Ay, nasiputam ka di ti laban ni. Wen, amin agaraw yun, nasiputak. Nasayat! Nalaing ka talaga, Mang Pitong! Mang Pitong! Mang Pitong! Sikat tinapuntahan iti panagpaltog na! Pinaltugan da ka! Mang Pitong! Michael! Agan! Anat ka! Anat ka! Mang Pitong! Big Boss, ada ng paltog kini Pitong! Anya? Big Boss, ipan ko di ospital! Asino tinang paltog kinipitong? Diyak amo! Paggunayan ba kiti pulis? Sinapol dan tinagpaltog, Big Boss! Sige, makamukan kinipitong. Ay, tao masarawon. Inabak na tao. Dakar abak ko. Kasta talaga ti laban, Mr. Toroki. Saga. Rumabarak tumaran. Saan ko itorok, may boss kwartak. Rabanang kay ti sumaruno. Nawaya ka makipinusta, Mr. Toroki. Awanan, Michael! Natayan ni Pitong! At tanang baltogen kuwana, ansot. Nangabit. May isa ka nagitin na abak anak ipinnosta. Anya? Posible ta kunam, Dalton. Dakkel ti pinnosta. Iswa, nasakit siguro tinakam din na abak. Kat pinaltugan ng ni Pitong. Mang Pitong! Mang Pitong! Mang Pitong! Ano di Pitong? Pinaltugan Kasano akon? Tanatay kamitan. Mang Pitong! Kung na ni Big Boss, itabon ka nun ti bangkay ni Pitong. Anya? Saan? Hala? Dagayo ang kakadwa ni Pitong. Pagkatin yung ti bangkay na, tayo tayo itabon ni dyan sementeryo na kiti balot. Saan? Rumba nga pamisaan nyo kumapay. Sana kaslayop nga itapon nyo latan. Awanan di maramida ang balito. Bilin ni Big Boss. Saan? Kasaritak ni Big Boss. Big Boss, pamisaan tayo kumapay ti bangkay ni Mang Pitong. Mangayab kayo iti padi. Saanen anasken? Anya? Ayan ti konsensyayo! Awan konsensyayo! Awan asiyo! Sa bagay, nalakalakada kayo ti pumatay. Isungawin na pataga tao. Saan yung nga ikaniti importansya? Anya? Abay! Talaga ka di addakas ka tao? Ha, Big Boss? Talaga ka di ngawan konsensyam? Ay, Michael. Gusto na yan. Sana kasta di ba nagsarsaritam kin ni Big Boss, ha? Awan konsensyam, Big Boss! Hoy, Michael. Gusto na yan. Sana kasta di ba nagsarsaritam kin ni Big Boss, ha?
Big Boss, inasot mo tapaltog mo. Sige! Paltugan nakmatan, Big Boss! Paltugan na kon! Kastagayam mo. Oh, anya? Kaya't mo aday taulo ti paltugakon. Umanaw kan dito'y Michael. Umanaw kan! Tagagam, ti masibat! Big Boss, nakasaganan dagiti kakatwa. In kami tabunan ti bangkay ni Pitong. Sige! Sayatan nyo ti panangitabon nyo iti bangkay ni Pito. Juan, di kagdana kansot. Sayang day ta tao. Nalaing pa yung makilaban. Yung pinaltugan damitan. Asino nga tati ng paltog kenkuana. Pinaimbestigaran ni Boss. Dalton, Kanya ti aramidin ni Big Boss. Numamuan na ti kinasasiro ti bimbaltog. patayin namit. Ah, Nuan niya kano ti naramid na. Isumat ti maramid kan kuana. Awanan ni Mang Pitong amang isaksakit kanya. Basol amin daytoy ni Big Boss. Awan mo, Michael. Bakla kawit gayam. Sang hitam ki din ni Pito. Awanan! Awanan ti mangipat-patagkan ka. Awanan ti ikarkarit mo. Sarod nak. Tamangan numakugtaran ka. Awan mo, Michael. Bakla kabut gayam. Ay, una yan, tila dingit mo gayam. Anay ko, anay ko. Dito yung madla. Di na maabag. Talaga nga astig day jay ang Michael Nadalab jay kalaban na. Mayat mata na isuro day tang ubing iti nakilaban. Nasakit tinakam na. Gapo, tasan ko apinamisaan ni Pitong. Ang aman niya kuma. Itian niya aga po apag gastusak day ta abanag. Saan anaskan kanyak day ta? Nunatay, itabon. Urayak man na sumangpet daan sot anang itabon iti bangkay. Tainton sumangpet da. Agrambak kami dito'y pastel. Nalpasan, Big Boss. Naitabon ng tibangkay ni Pitong. Nasayaat. Itaansot. Agrarambak tayo. Big Boss, Ingka makichinda. Ket agluto kayo itinaimas amakan. Tagrarambak tayo. one Big Boss. Dakkel agatad ti simrek dito'y pasdek. Iti kalkalpas apalaban. Isoday tatirambakan tayo. One Big Boss. Oh, anya. Nalpasan tim patrabaho kada kayo? What, senyor? Alpasan. Sigurado kayo anatayan? What, senyor? Nasayat! Sige, senyor. Ipakambuk lang ti baligi mi. Di kagdanag. Umayak dita police station. Taikang kayo iti barato yo. Nagiawan kami, senyor. Okay. Urayan dak nga rod. O sige. Bye. Dagiti menel a pulis. Awan ti ibagak
Adida tungpalan. Amin nga ibagak. Aramiden da. Gapota agboteng da kanya. Anya mo tanday ito adamag dito yung newspaper, papa? Iso adya kayat agbasbasa iti pagiwardag. Gapot adya kayat dagiti babasbasak. Pinatay da kano ahapon, papa. Pinatay ti di pa'y mabigbig a kriminal. Anya mo tan? Anya nga ti basol da ito'y ahapon, ta pinatay da. Pinaltugan da kano. Kasta ti kabilag ti kwarta. Kwarta? Wan layla. Mabigbigbig ang negosyante da ita ahapon. Baknang da ita. Ket nalabit, gapo iti kwarta. Iso, tinakatayan na. Anya mo tan? Iso asyak. Diyak kayat ang tiagbasa ka dagiti damdamag iti pagiwarna. Tadyak kayat dagiti nagmadi adaman. Tagay! Woo! Dagiti pada kabalad. Kaslawan anyaman na kadakwada ti ipapatay ti may sapay akadwada. Nimang pitong. Naragsak da. Gapotad damanan agkakaimas amakan. Ken arak. Michael! Boss Ansot. Apay. Hingkay tayan dagiti kakadwam. May waras ang timakan. Wan Boss Ansot. Itatawanan ni Pitong. Nasken ngagbaling ka natibkar. Tamok. Isaksakit na ka ni Pitong. Kat itatawanan. Rumbeng nga amumon asalakniban ti bagim. Mawatan mo't siguron ti kayat ko asawan. Wan Boss Ansot. Nasayat. Sige. Makipulapul ka kadagiti kakadwam. Saan akas tangag may maysa ka ditoy? Wan, Boss Ansot. Tagay! Woo! Sige lang! Mangan kayo iti ado. Uminom kayo iti arak. Agbusog kayo. Agraragsak tayo. One big boss! Big Boss! Kita am da ito'y pagiwarnak. Tay mo't nagantay hapon da ito'y ni Mr. Turugi. Natayon. Wen, Anso. Natayan. Gapo tadayta tinang paltog ken ni Pitong. Ha? Pinatay na ti maysa analaing a tao. Iso arumbeng met amatay. Big Boss! Pinatay dagiti pulis. Anya? Ala. Sanen aday ta tinasken ita. No diket, agraragsak tayo. Agrarambak tayo, gapo. Taadu a kwarta, ti simangbay kanya. Big Boss, nalpasen ti ramrambak. Ket nadlaw ko iti daya Michael Analiday. Bayam lang, Dalton. Di na pa'y kayat timagan. No sana pinilit ni Ansot. Bilibak iti dayjay ang Michael. May turudnak pa'y asong batanan. Big Boss, Ang makitaken ko na. Kat kabailan na ti makilaban. insuro anay bag ni Pitong iti laban, Big Boss. Mabuy-buya ti panagisparing datwa. Ket nalaingan. Nasayat. Dahil talang taubing bahay. San sapay ang napigsa ti pagina lumaban. Amok dayta. Isuarumbang lang abantayam. Ket pagsanayam iti inaldaw. Ariglado, Big Boss. Wanya! Asino ti lumaban kanyak? Ha? Umasidag lang! Nagkaritan. Karet kayo tam. Obeng ka pa eh. Ipis-it na ka. Asino ti lumaban kanyak? Sige!
Umasidag! Siya kon. Sika? Sige! Saan kang atrasan? Haitya! Wanya! Lumaban ka pa, ha? Da kayo! Lumaban kayo! Sige! Dumarop kayo! Sige! Bugbukon tayo dito talaga ni Pitong! Amin kayo gayam, ha? Haitya! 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 Sige! Tayo nagdidinanog ko yun! Ituloy yo! Kaya't ko abuyaan. Sika, Michael! Mapan ka itisango. Oh. Sika, Matt! Lalaki ang nakalabaga iti kamiseta na. Sige. Buya at tilaban nyo. Ti maabak. Paltugak. Anya? Sige. Irugiyon tilaban. Adda nga ta sumaruno kini Pitong amatay. Gagayem. Di uliwana denggan tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Biyag! Wenno patay! Pinapalabas. Iti panangabak ni Pitong itilaban. Naragsak dangag sarsarita kini Michael. Idi pagamuan tada ng paltog kini Pitong. Natay daytoy. Imbili ni Solomon ti dagos apan nakaitabon ti bangkay na iti sementeryo dagiti balod. Kinidawmat ni Michael apamisaan da kumapay ti bangkay ni Pitong. Ngem saan ngay manugot ni Solomon. Gaputan na sakit tinakam ni Michael. Sinidir na ni Solomon. Nakapungtot ni Solomon kat nagpapatok iti paltog. Sana pinapanaw ni Michael iti sango na. Impapas ni Michael ti pungtot na kadagiti kakadwa na abalod. Ket kinarit na ida iti ranget. Awan baldaken kuana. Nakita ni Solomon ti panaglalaban da. Ket naayatan da itoy gapo iti kinasiglat ni Michael. Imbaga na nga ituloy da Michael ken ti may sa abalod ti aglaban. Ket ti maabak. Paltugan na. Itagagayem. Adtuin tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Sige! Tangay nagdidinanog kayo! Sige! Ituloy yo! Kaya't ko abuyaan. Ituloy yung ano tibunog-lobo nyo. Sika, Michael. Mapan ka itisago. Michael. Kat si Kamat, lalaki ang nakalabaga iti kamiseta na. Mapan ka itisango. Ren! Bigos! Sige, Hindi kang laban doon. buya at ilaban nyo. Di maaba. Paltugak. Anya? Sige, irugi yun, ilaban. Sige, laban kayo! Laban, laban! Nasakit ti ko silap to'y kalaban ko. Yeah! Hops! Yeah! Hops! Yeah! Aday ta. Bumangon man yan. Yeah! Hops! Yeah! Natumba man nun. Saan? Big Boss, apay akas jay. Pinaltugan nyo man ang timay sa abalod. Kasjay ti maiparbeng kadagiti saloy. Ang Big Boss. Di na
pakibiyangan. Salbag Oh, Big Boss. Imasot kami tan. o mga nusika. Ti isarunok apuntiriyaan. Nukuntraan na akanayon. Big Boss. Di na kontraan ang sota. Mga nupaltugan kan. Oh, Ala, ing kayo itabunan. Tay jay a pinaltugak. natay manen ti may sakadwami. Ayop at talaga ti pangibilbilangan day a Big Boss kadami. Mala sumartin ka, Michael. Amangan no makita na ka ni Big Boss. Kat paltugan na kamat. Ayop day ta Big Boss. Dalton! Sartin ka. Nakasagana kayo ka din. Wen, ansot. Anya, irwar tayo ka din di bangkay. Wen, Sige nga ron. Mapantayon. Talaga anarungsot ni Big Boss. Ansot. Wen. Ad-adda pa itantirungsot na. Isu anarigat akong kontraan. Manayunan marenti may tabon iti sementeryo dagiti balot. Da kayo ti mangitabon. Oray sika. Tumulong kamat nga gali iti abot. Da kayo latan. Sa nabali. Da sakmat ti driver. Alala. Pertaka mo ron. Tapno daras tayo ang makadanon. Roldan, tulungan ka nga, puras ka dagiti bunga tinateng mo. Saanin, Vina? Ing kakit aglinong tanagpudot ti darang ti init. Adamot silag ko. Sige, makamo ka nga rod. Kunak no di ka manin madanon. Addak akanayon dito, Vina. Tas asikaswag pa ilang dagito'y mulak. Kaano di ba nagsublim ay jibukal yun? Inton pa nag-enroll. Ay, kasta ka di. O sige, agkuyog tanto ha? Sige nga rod. Wen, agkuyog tanto. Tauray siyak. Agin rulak matan ijibukal yun. Tapno ang kakadwa tayo latta kadalay lang. Nalpasan, Big Boss. Awanan, parikot. Naitabunan, di pinaltukan nyo. Nasayat launay, Dalton. At ka di ibili nyo kanyak, Big Boss. Wen, ing kaibaga kadagiti balod, ta ituloy da ti agisparing. Ariglado, Big Boss. Ket asino man asaloy, paltugak. Ha, Isuanasken aday ta ti panunutan da. Wen, Big Boss. Ibagak na ita kadakwada. Wanya, nawatan nyo. Dalton! Nasayat. Hala, ituloy yung kano tagisparing. Ulitan. Saan nakayat ni Big Boss nga dabayo na bad ti karaw na? Dalton! Naglagi po nyo rin isuasayatan nyo. No nalaing kayo ang makilaban, agbiag kayo. Ngam, no kapoy kayo, sigurado. Matay kayo. Adtoy, Dalton. Big Boss, paltog data. Iyaw-awat mo kanya. Wen, paltog da ito'y na hindi maskay. Ket ited ko kan ka. Ha? Big Boss, agyaman ako unay. Hawatam nga rodan, Dalton. Agyaman ako kiti. Dahil ito yung paltog, Big Boss. Italangan makaigama kiti paltog. Mabalin mo ti agsanay a pumaltog. Mapan ka lang di talikudan ti pasdek. Well, Big Boss.
Aramatom dayta paltog, iti asino man nga aglabsing iti pagayatak. Awan, Big Boss! Wan, kasta. Mayat detang inaramid mo. Adamot nasursuro ka. Nasayat lawanay. Naskan asayatan tayo. Tamangan no kalat apaltugan na tayo ni Big Boss. Nang runa, numadlaw na di tayo kabaalan ti lumaban. Sige, ituloy tatagin sa'yo. Mansot, mapan kami ija simponan. Agbati kayo dito'y pasdak. Ket agbantay kayo kadagiti padam ako sinero. Big Boss. Di Dalton ti kadwa ka mapan ijay. Sige, Big Boss. Ni Dalton ti kayat ko akadwa. Gapo tapulos a di nakontra enday jay. Sige, Big Boss. Tanusi ka. Amangan no jak malapdan ti ramay ko. Amang kalbit iti gatilyo ti paltog ko. Ket matay ka. Big Boss. Agbantay kayo anay bag. Dagiti balod. Pagsanayin nyo ida anay bag. Matungpal, Big Boss. Adayo gayam, ija simbunan, Big Boss. Wen, Dalton. Angam sana bali na siyak ti agdrive. Ay, jak tumat nga minamot tiag drive, Big Boss. Tasak kuman tiag drive. Sana balin. Ket nasken ama kumbinser ko dayjay a master a sumurot kadata. Master, Wen, Dalton. Master iti karate. Dumngag kayo iti bagak. Dumngag kayo. Imbagak idin kada kayo. Adi kay mangipakita iti pakasurunan ni Big Boss kada kayo. Gaputada kayo matlang ti madaksan. Manipod ito. Iyuluyo ti aginsayo. Arumbeng nga ipakita yo kay ni Big Boss. Analain kayo amin. Iti kasta. Awan ko man ti mapaltugan. Apay. Kaya't tsuka di amain inot kayo amatay. Sana po, san. Nukas tangarod. Aginsayo kayo anaimbag. Di yo itulok nga damanen mapaltugan kada kayo. Michael, itatawanan ni Pitong agad kadwam. Agan anad ka kuma. Rumbeng analain kang agsipot. Wen, Boss Ansat. Saan kayo na may sakit? Gaputa siya ti patayan ni Big Boss. No kontrag ti kahit na. Wen, Boss Ansat. Mawatak. Nasayot. Boss Ansat. Kaano ka di makarwar kami dito pasdek? Ay. Saan na dayta ti damagampay, Michael? Tajak masungbatan dayta. Ngam, alakit din. Aginsayo kan. Agsursuro ka na imbag. Agyaman na tanadanon ka dito'y pag-adalan nyo iti karate, Master. Hapay ka di, Sir Solomon. Imay kami, takayat miti makisiningag ka. Anya? Sana kon ngagpalpali ka, upay. Sige. Ibagam laeng no anya ti kayat mo may baga. Tadungaga. Master Daklo. Kayat ko asikati agbalin a master dagiti tao. Umay ka ijay bugalyon. Tapagbalinen ka a master dagiti tao. Ikang ka iti dakkalagatad. Mas tagtungpal ka iti kayat ko. Anya ka di ti kayat mo ang mapasamak, Sir Solomon. Agyan kan iti pasdak ko. Ket isurum dagiti tao.
Dispensaram ngamjak anugutan dayta, Sir Solomon. Gaputa damot pagrebengak dito'y simbonan. Di na kumamot pa yan, Master. Laglagi pun timbagag. Tangdanan ka iti dakkel agatan. Basta umanugot ka iti kayat. Angam, Agpanunot ka na imbag. Agsubli kamin tumanan. Oh, alam da ito eh. sobre. Wen, sobre anapunno iti papel di bangko. Para kan ka na ita, Master. Saan ko nga awatan dayta a kwarta, Sir Solomon? Jak awatan dayta agatan. Agsubli tayo di pugalyon. Ngam napaayak iti kalikagon ko. Pinaaynak ni Master. Kasano daytan, Big Boss? Di namat inawat tititad mo a kwarta. Ti mamirmira ut a Master. Wen nga rood, di na pa'y lain nala na isupay a kwarta na, Big Boss. Pinabainan nakdayjay a Master. Wen nga rood, Sana bale? Tinasken ket umanugot to iti kayat ko a mapasamak. kasanon, nusan latta nga umanugot, Big Boss. Anya ti aramidam. Agkatawa ka batan, Big Boss. Anya kumapay tinamnamaem a mapasamak, Dalton. Ha? Anya ngay ti serbi, ti inted ko apaltog mo. No di mo aramadan, ha? Paltugak? Wen, Dalton. Paltugam. Anya, imay manen dayjay a Solomon dakloho. Wendalen. Anya ti imbaga na. Al-alukuyan na ngagbalin a Master, dagiti tao na. Madanaganak dakloho. Ang mga ano agpagat ka. Jak anugutan ti kayat na. Tamok meten no anya ti ugali na. Jak kaya ti agbalin a dakes akas kenkwana. Kay kayat ko payen ti matay. Ngem ti makikadwa kenkwana. Anya, Diyos ko, anya amatay asasawam. Wendalen. Kay kayat ko payen ti matay. Ngem ti agbalin a kadwa ni Solomon. Dakloho. Urayan niya ti aramiden ni Solomon. Sa anak to a makikadwa kenkwana. Adda nga tadakes a mapasamak kini Master Dakluho, iti panangpaay na kini Solomon. Gagayem, di yuliwan na dinggen, tituloy tinobela tayo anapaulwan. Biyag, wano patay! Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Biyag! Wano patay!